लाना थौरम हौखिबा चैचा तरागा तरे था मापन इंग्लिश सिंगनी कुनगा हुमदोय लामन गिनी पानबा नोमाइजिंग कोरवसिदा ताइबंग पांदा तिनबिरंबा थोकचोम संजित मैतेना महाकी नुक्सीजरबा इमुंग मनुंग सागै नातै ख्वाइ पुनमकपु तुंगोइनरमलगा मपुगी लेकोंदा लेरांग लेनम ओइना तिनख्रे था सिगी चैचत कुनगा माथोय था मापन इंग्लिश सिंगनी कुनगा हुमदोय लांगबनगी तरुंग निपानबा सगोल सेन कोरव असिदा लैखिद्रबगी मंगानी लेहुन तमजरगा लाग्लिबा चैचत कुनगा तरे था मापन इंग्लिश सिंगनी कुनगा हुमदोय लांगबनगी तराहुमदोय निपानबा युम सकेसा कोरव असिदा लैखिद्रबगी लाना थौरम थोकले थौरम असिदै चिलनिनाव इमा इबेल मरुप मपांग लोइनना लैखिद्रबगा तिनबिरंबा इमुंग मनुंगनदि सक खंगजहौद्रबसिंग मतम चाना लेंबिरक्तुना ngamjaba hai lei khranang mapugi lekonda leikhidrebagi thawaini yabi marang kaina leirunaba leirang lehun tambinanaba paujel pizeri nolukchari basing thoksom ombi malika leima apopi thoksom ombi priya leima loinabi thoksom nabakumar maitei mayamba thoksom shamananda maitei mayamba thoksom ombi sobita leima mateima thoksom ombi rebika leima mateima ningthokjom ombi sundari devi mache amadi mahaki imung manung amadi sagai nathai thauram pareng hauwa ayuk pung nipan thauram pareng loisinba ayuk pung 11 sapam mayai lekai khongjom Admission open. City College of Nursing, Sangai Pro, Airport Road, Phal West, Manipur. Manipur Nursing Council na approve tawduna Manipur University da affiliated tawraba Nursing College ni masagi parent hospital leiraba institution amani. Mahiroi nupi khaktagi oina leiriba college asida mahiroi singi damak hena afaba clinical exposure gi damakta RAMS, Raz Medicity, North AOC, District Hospital, Thobal amadi Phal Hospital, RAMS Road thazagani. Prospectus amadi admission form office hour matamda office tagi fangbigani. Hena akupumarol gi damak contact number 9402217175 amadi 9612477282 dagi khambigani. Loina Masagi Parent Hospital Lairaba City Hospital and Research Center Singmairong da Laijare amadi mafam asida education loni kudong chabasu Laijare Lengsin Birau City Hospital of Nursing Sangai Pro Airport Road Phal West Manipur. Break in matung da taram nok chari hauzik makha tarak pada pandam dagi mulakhot chagi mapok kumon thauram pangthok pagi wahan thok laihan se chahi khuding gi September gi kontra da miyam gi luchingba irabat ki mapok kumon pangthok Nakhibagum chatliba chahi asida Manipur gi miyamna luchingba asibu ikai khumnabagi thauram pangthok naragani aduga laikhidraba luchingba asibu ikai khumnabagi thauram asi tha ama pangthok pada natana chahi ama chupna pangthok naba political party ama DCSO singnasu yaudaba nate adubu chatliba chahi asigi oina haukiba September tha haurakpadagi irabat pu ikai khumnabagi thauram chahi chamaga kunge tare surakpagi thauram miyam gi lup kaya na pangthoknabagi pau kaya tanarakba haurabasu haukiba megi ahumdagi state asida haukiba irang asina maram oiraga ngasi fawba mahausagi oina fibamda hanjinba ngamdaba amadi kari numita tangdu laitaba lamdam ama oirakadagi haiba ngamba ngamdaba karamba maramna luchingba asigi chamaga kunga tare suba mapokumon thauram haukiba chahi singda pangthoknakhiba adugumna pangthok nagadra pangthok nararoidra haibadudi lam asigi miyam amadi lainga ki warep ki makhapona pangthokpo oirasanu miyam gi luchingba irabat na pamjaramba manaba khunai ama semlaga chakhotpa lamdam ama oihanba oinaba lainga amagi makhada lamdam asibu oihanba haiba Mahaki manglan adudi mangpaunana bahwa nabagi mami amata taba udabugum tauri haina khalli maram di laikhidraba luchingba amabu adubu awang bathakta wahaina thangat nabagi warol kayasu thauram pangthok nafam khuding makta miyam na tahan banatana atopa amata haibati irabat na khalamba
amadi pangthoknaba honaramagi pandamsing adu aibasingna lairik oina ithok ngasi mirolda khanghanbang khaktana atopa mahakna pamjaba thabakti amata pangthokte haibasi ngasi mirolna soidana khanglamgani asigumba kaya asina maram oiraga miyamgi luchingba irabat puning singbagi thauram pangthokpagi wahanthok leitabagum tawri haina laikhidraba mitai imagi matik Jaraba mithoi mihelaba luchingba asibu thamoi sengna khanjaba miyamna maikai kayadagi September thana lakpada matamda soidana wakalon singbu miyamna sandoklaga political goiba khudong chaba launaba hotnaba kaya su state asida leiba maramna miyamgi luchingba irabat lalonba kangbu asina irabat bu leikhada chingthanabagi achoba maram oire hayuna maikai kayadagi ngangnaba tha asigi chahi khudingi September tha amadi tha asi kuntra asida oiri amaromda luchingba asigi thak wanglaba fidamnabam oiba pandam adubu thabak oina pangthoknaba luchingba ama lamdam asida haujik fawbagi oina pangthoktabagi mami tabugum tawba asina maram oiraga asengba miyamgi luchingba asi fawbadi manipurda leitri haina haibiyai asigi miyam maru oina miyamgi luchingba irabat puning singbagi thauram pangthokliba ngasigi lengak amadi miyamgi lup kayana mahakna khalamba pandam adubo thabak oina pangthoknaba ngasigi khunaida manaba khunai lingnaba honabagi mathau tai haibasi khanba chomgani maram aduna miyamgi luchingba irabat ki mapokumon thauram pangthokliba political party sing amadi lanai lup singi thaumi singna luchingba asigi ningsingbagi thauram pangthokpagi wahanthok leinaba thauram pangthoknaba silliba amadi thauram pangthokliba singna irabat na pamjaramba hiram sing pangthoksi maduna trabadi chahi khudingi miyamgi luchingba irabat ki mapok numit ningsing thauram pangthokpagi wahanthok leiroi masini pujaragliba matam-matamgi Wapham makha tarakpada ngasigi Rashi Phal amuk mayam puna taminasi Ahanbada Mesh Rashi lan chokhatpa miyamna sakhangbiba henba ichang thobana ariba thabak pangba yetnabada mai pakadaba numini huranbana di yengthi leisa pakhang singna nungsibana chali Mesh Rashi anam tanbana pukning nungai roi khanthadana thauda fudokpa pharoi miyamga loinaba amadi ana wakhalna henna oijagani leisa pakhang singi oina laibak fagani Mithun Rashi Pangal Thona Pudokpa Matang Charoi Finglabadi Yangnabana Tathigani Kantharaga Thau Panglabadi Kanagani Mingchat Afaba Fangani Shapakhang Singi Oina Nungshiba Fangani Karkarasi Yanabagi Tabak Poram Silangba Wanom Thaunom the Mai Pak Wagani Adubo Thona Pudok Labati Tabak Pangani Nungaigani Lishapakhang Singi Oina Wangang the Manafagani Singharasi Low Singamadina Sananagi Matengna Thaupangu mai pakani miwa loba arapa chatpa irang poba anam tanbadi kana roi leisa pakhang singgi oina puchel piksin gani Kanya Rashi kok saba khoirang khoisau ba leigani pukning leitau aning bathabak pangba lan changba miyang mateng phangbadi leigani leisa pakhang singgi oina noshibana chali Tula Rashi angambana chanbigani thorum sindokpa amadi mina nungsina bangang bhai achumbana mangoina safagani fingba yanaba pangde leisa pakhang singgi oina hena asa chaukhino Rashi na chak naral lausing tan bada akhang ahai gi pautak lo lai guru gi thaujal fangani amadi thajadaba kanaba fangani leisa pakhang singi oina ningba thungani Danurashi arapada mari faroi hoya fabayade mahu chawgi cheksilu miyamna hainaba chacharadi yanaba chacharadi warasu kanaba fangani lai guru na chanbigani leisa pakhang singi oina nungsibadde mari di fai Makarasi napal loina ganu yena ba pamganu akiba leitana fudokpana marumna yaba thabak pangba arang arak fangba leigani leisa pakhang singi oina laibok fagani Kumbarasi khurau thangba akhang ahai gi wata drabadina chak naral mayeng ta tabiyai ningjabat
ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯂꯝ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯒꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯟ ꯔꯥꯁꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕ ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯗꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯕ ꯃꯩꯅ ꯇꯥꯊꯤꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯄꯟꯕ ꯂꯟ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯆꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯅꯦꯝꯔꯥ ꯊꯥꯡꯖꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯩꯆꯠ 18 ꯊꯥ 7 ꯏꯪ 2016 ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯆꯠ 12 ꯊꯥ 7 ꯏꯪ 2016 ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ ꯇꯔꯨꯡꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯂꯩꯍꯨꯟ ꯇꯝꯖꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯆꯩꯆꯠ 18 ꯊꯥ 7 ꯏꯪ 2016 ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ 19 ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅꯗꯤ ꯁꯛ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯈꯔꯅꯪ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯍꯨꯟ ꯇꯝꯕꯤꯅꯅꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯅꯣꯂꯨꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ ꯂꯩꯃ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯂꯩꯃ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯁꯃꯥꯅꯟꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯂꯩꯃ ꯃꯇꯩꯃ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯔꯦꯕꯤꯀꯥ ꯂꯩꯃ ꯃꯇꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯗꯦꯕꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 9 ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 11 ꯁꯥꯄꯝ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ